Khua 400 le khua khat a um. Khua 300 ah Khrihfa pakhat hmanh an um rih lo. Kan nolh ṭhan lai. Paletwa myone pakhat ah khua 400 le khua khat an um. Khua 300 ah Khrihfa pakhat hmanh an um rih lo. Mah kha khua hna kha inn 300 hna an si. High school hna an sak, phungki an um. Khrihfa an luhter hna. Pakhat hmanh an um rih lo. Inn 300 ah. Khati khan maw vawlei dong hlan kan zoh cuahmah ko lai. Mah ho tal kan thlah lai dah? Thlanglei Laitlang ah hin Paletwa ah hin an dihlak te thong 80 te thong 7 an si. Khrihfa an dihlak te 5900 lawng an si. Ṭhen hra ṭhen khat an si rih lo. Mah kha kha dah ko tampi zei kan ti a Laimi cu kan dihlak tein Khrihfa kan si i Christian pi ne kan si kan ti kha hmaan hlah ko. Chaklei Laitlang ahcun Falam Hakha ti ding cu Khrihfa kan si a hmaan. Sihmanhsehlaw Matu zong Khrihfa an si dih hmaan. Mindat, Paletwa, Kanpalet, Kankaw, Laimi lawngte Khrihfa an si rih lo. Mah kha kha khati CCOC rian an rak ṭuannak ah 1813 in an ṭuan i 1980 le kum thum in an ṭuan i 1990 le kum kua an ṭuan an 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 ngol tikah kum 16 an ṭuan. An ngol zan ah khan Halkha an ngol, keimah zong kaa tel. Missionary Laitlang an phanhnak kum 100 kuai si caah phungchim an ka tiah ka chim. Zan ahcun ZBC nih an hon cawng i tuzan in CCOC kan ngol. CCOC palai i a kalmi hna cu CCOC rian an ṭuannak an ra tlung. CCOC luchin te he, CCOC ruksai he, CCOC angki te he, an bawngbi he phanat an rai. Kan ciwi pumhnak vorhlei ah hin minung 130 an ṭhu. An uniform he CCOC ti cu an lukhu ah hin an ṭial. CCOC ti cu Kawl pawl nih an hmuh tikah Mindat palet kan palet ti CCOC ti an hmuh tikah Kawl cu an khuaruahhar te na si men ti ngah ngah uah ngah sut a ba le an ti ti si. Mah kha he kan an ngah ngah uah ngah te kan ṭhu. Tuzan in CCOC kan ngol an hon ti ah khan mah kha vialte kha an dihlak deng an ṭap. CCOC palai kha an dihlak dengmang an ṭap. An pawng ka ṭhut ve ko ca an ngui kha ka theih. Pum dik tikah ka hong kal zian zian an ṭa ka ti. CCOC ngol kan siang lo. Zeicahdah an sian lo ah ZBC nih kan ngol? ZBC nih a hramthawk tein 1990 kum ah khua cun kan ngol lai i Laitlang ah Laimi lakah ṭuan ti loin Kawlmi lakah kan ṭuan lai tiah an timi phung an chiah caah a si. Phung biaceihnak phung an ngeih cang caah a si. Ka chim duhmi cu thlarau nih rian a ṭuan a si ahcun thlarau rianṭuannak ma kan zulh deuh lai, phung dah kan zulh deuh lai ti ruah a hau. Thlarau nih kha tluk in Pathian rianṭuannak thluachuah a pek komi kha zeicahdah ZBC nih phung kan nei ti cu an ngol. ZBC cheukhat cu an an GS tiang ka ti ma hi ti nan ngolmi nan palh ko rua ti tiang ka ti ma. An ngolnak kum 12 si cang. Kum 12 khan an ngol hi an palh ko rua e ka ti nak kum 12 si cang. Tunai te ah mah thla Halkha Zokhua ka va tlung ve i ZBC sinah EC ka va meeting ka va tel ve i bia chim ve an ka ti an ka pek i ka chim tikah CCOC kan thawk ṭhan a hau lai ka va ti hna. Mah thla mah khate kha ci a ngei. Rangoon ah ka chim, Atlanta ka chim, Indianapolis ah hmun thum ah ka chim. Falam civui ah ka chim. Halkha civui ah ka chim. Atu zong ka chim hoi. Kan ṭuan lo ahcun kan ṭuan lo ahcun kan i ngaihchih lai. Pathian min a aumi paoh cu khamh an si. A zumtu paoh cu an mualpho lai lo ti Baibal nih ti. Thlanglei Laitlang kan u kan nau an zumh lo i khamh an si lo i zumtu an si lo i mual an pho ahcun ahodah tasakhan si lai? Kanmah kan si lai na paw. Kan u kan nau an si cu. An mualpho i khamh an si lo ahcun tazakhan kan si men lai dakaw. Cucaah cun dakaw nan u nan pale hna nih kha ṭuan ko u sih tiin ni hnih ni thum bia kan ruah kan khua kan khannak cu si cu. Kan ti lo ahcun Baibal ca ka relmi kha fialmi kan si kan hrial awk ṭha lo pakhat. Judson le Carson hmanh nih kan ca an lu an phum ahcun zeicah kan unau ca kan phum lai lo? Pahnih. CCOC pakhatnak kan rak thawk i kan awng min ngai kan timi kan ngol. Kan ngol hnu ah zeidah cang? Mindat cu Baptist Association kan pek, anmah te nan ṭhawng ko lai kan ti. Kan ruahnak bang an ṭhawng lo. Kan palet zong an ṭhawng ko lai kan kan ruahnak bantuk an ṭhawng lo. Paletwa zong association kan pek hna, an ṭhawng ko lai timi kan ruahnak an ṭhawng. Bawmh an hau. Bawmh taktak an hau. Mah kha bawmh ding ah khan dah khaw tu kan in sawm hna si cu. I tel cio mu. A tam bik in a lo bik tiang i tel cio mah hi program ah hin mission rian nan ṭuan lo ahcun mission rian a ṭuan lo tu Khrihfabu cu an thi kho. Zeicah an thi khawh? Mission rian ṭuan thi lam hlapi hmun dangpi rian ṭuannak nan zoh lo ahcun nanmah kong lawnglawng nan ruah a si ahcun nan Khrihfabu kong lawng nan ruah a si zeidah cang? Nanmah kong lawng nan ruah si ahcun nan hrik le nan ṭha nan i hmu. Nan sualnak nan i kawl. Nan i soi, nan i thangchiat. Mah kha kha Khrihfabu thihnak lam a si. Hmundang rian ṭuan i sulaw ti nan tha nan chuah i nan kebeu tha tiang nan chuah si ahcun nan hrik le nan ṭhak nan i zoh ti lo. Nanmah pakhat le pakhat soinak caan nan nei lo. Mah khakha nung lai, mah kha Khrihfa tha ngei lai. Mei cu alnak in a nung. Khrihfabu cu mission a ṭuannak in a nung. Hmasa CCOC kum 16 kan ṭuan ah khan ka caan na dih nan zei ti awk sila ka ngaithiam ko. Nazi minute 30 leng ka chim cang. A hmasa CCOC kan ṭuan ah khan kum 16 kan ṭuan, palai 1200 kan thlah. Laimi nih tangka hmeinu hmeipa zong nih paisa an thawh i ting 700 kan thawh. Ramdang paisa tapiang han kan lak lo dakaw makha kum 16 chungah atu chan kan Laimi cu Rangoon Mandalay la Laitlang ai ramdang ramdang ta lo lo ramdang ta lo mah te dir lo in ramdang ta lo. Karen pawl nih an ka timi cu zeiti Mirang ram in America ram in missionary Mirang an rat si ahcun Mingladun airport ah Laimi pathum tal nih an va ton ti si. An bawmhnak hmuh ah ZBC mah cu kan si lo. Kanmah tha bak in kan thawh lai. Ramdang bawmhnak kan lak lai lo kan ti. Kum 16 chungah tapiang kan lak lo. Ramdang bawmhnak kanmah te nih ting 700 kan thawh. Ting 700 cu nihin paisa man in tuat ahcun ting 7000 si lai. Kum 16 ah atu kan in halmi hna hi mi pakhat nih kum khat ah dollar 25 thawh law kan ti. Mi pakhat nih kum khat ah dollar 25 thawh kan in ti hna. Laimi kan dihlak te kan thawh khawh si ahcun kum khat ah million ting zanga kan hmuh lai. Dollar ting zanga. Nan thawh cio ahcun kum khat ah dollar ting zanga in thlanglei Laitlang rian kan ṭuan lai. Nan ti khawhmi si. Motor ṭhaṭha lawng i cit.